Io ngishone nayo. Io ngishone nayo. Awumeke mani la kugetela la iyahlupha mani nawe. Ayi. Mi. Ya, ungabuyi la msebenzi ngibhizi. Ngitshela wonke la malanga. Ngisebenzisa kabi. Kunalo mfana lona Mfana. Yebo phela anti. Mfana wakuphi ke loyo ngoba phela umshiyile loyo. Sekuphi kuloya yena loyo lobo uhambe naye. Akusiyo lo mfana singasho ngathi wangilandelela lena lo mfo loyo. Sengimthatha phi ke lo muntu? For the around anti. Manje Kanjani? u-serious mani anti kusami nyalo nje uthi ufuna kutobona kuduma kodwa ufuna ukukhuluma naye. Manje ngisaba mina kodwa utawenda lolu laka lakhe lapha kanti mina ngizokwenza nini anti khona mse ngiyafuna kwenza. Hayi. Lokuyini? Lokuwumpilo. Io ngishone nayo. Yeah. Hello. Wow. Hi. Hey, kunjani? Ngiyaphila, kunjani? I'm right. Mhm. Hey, long time. Yeah, it's been a long time. Yabona, manje wena nasumhle kaso. Mm. Eh bakhadumula tubuke ukuthi unjani. Ngisogugile phela la nhloko. Eish, yabona. Mm. Manje itsini plan? Sikenta njani? Phela ngike imali ngihambe ngiyoshintsha. Ngubiteleni futhi kanje ngaredo. Buka ngifuna ukuthi ngifuna kwakha. Mhm. Ngifuna wena nje ngifuna ukwakhela mina. Faka Yabo. phela. Hayi uma ke bale makhaya udalana umuntu akagamla kanhloko ushaya ijiko bese bejiko Faka. umuntu. Faka. Yabona kanti usasenjena wena. Faka phela. Angicabuzi. Mm. Awuyini? Mm. Awusonani wena? Hayibo wena. Faka. Okay wena yini ojabulelako nyana? Okay imali khulu imali ndakuniketa. Utanginika. Ngitakunika imali mina lengagcina. Mm. Ndokunika imali engagcina. Unayo imali yokugibela? Ute ngani vele? Sicela. Ngithole lift. Ha, Yebo. ngasini kwenza ima lift. Mm. Lena lift nje usho inombolo, usho inombolo eliftini. Angazi nje. Ngiyati usho inombolo. Angazi. Mi. Lena Ngigibele. yokugibela, Okay. lena yokwehla wevami. Mhm. Uyagibela wehla Mhm. imali le. Ngitakunika imali nyalo mina ufuna ukuthi usethe, ufuna ngifuna kwakha. Mhm. Uhlala kula. Yabona na. Wona ula. Batunge letinto le timbilini ngiphilo. Awungixolele mfana bani. Nangikhiphele kumasense. Yeah. Lalapha. Silalaphi? Mm. Hey, Angizona no, ujabule, ujabule kakhulu. Mhm. Ujabule. Ey, Baba amahle sengikhohlwe ukucela imali yemshibo baba. uyikhohlwe ukucela kubani? La kuwe phela baba. Umshibo. Yebo. Ey. Athi mani ayikhona. Umhibo. Yebo, Le mali ngijake kuyophela, ngikunike kuthi imali yona. ngiyogibela. Yani le mali ngikunike yona. Bengigibela. Ufuna umshibo nyalo. Utela kutophela ukudla nje. Ufuna kuhamba unganani? Noma ngihamba nginganani akunandzaba angithi imali yakho. Okay man, angiside ngento yinye la. Mani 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 sohlala naye lo. Hayi umshibo nje wale standing. Vele nje uthanda umshibo. Awungamnaki umshibo. Hamba hamba mshibo. Umshibo lo. Umshibo. Anyways, ngiyakubona. Sihamba. Yebo. Hayi ujakele. Ngisafuna ngiyabona mos. Hayi man man angikuniketi leyo phela abantu bana sonana. Angikunikeli. Mina ngifuna ukukunika imali wena tingagcini. Nayo imali etime lena. Le. Ndawonda le le. Yabo. Wona wami la. Yabo. Wami. Manje Hayi phela kani mshibo utazotholani? Phela na mshibo kufuna kula kuleshe. Mshibo. Yebo mshibo mshibo. Unikile mos mshibo. Hawu la ula kule. Yabo. Ula kule. Sengingaku hayi kodwa mshibo. Hayi. Hey naso ngibamba kanjena bese ngiva ngathi ngiyaqaqadela. Hey. Ha? Ay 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 ay. Tawuphela inyanga lapho le mali. Shi. Hello, Mashasha Investment. Yebo sisi ukhuluma kahle nabo nakhona ema-ofisini akuMashesha. Hawu sisi yabo lokutshelile ukutshele kahle nje kakhulu. Yebo sisi ufaka nje 3000 ramphana kithi bese uthola 2 ebamvu lapho-ke sothola imali. Uyathi-ke sisi namhlanje ngilokuhlebela nayo indzaba nayo kune-special nasisi wami lapho wenda kahle ufaka lo 2000 wakho uthole lapho ibonus ya 1000 for free yakho nje vele nje uyayithatha ayikho ukuthi ufuna uthole labantu uyabona ukuthi ivete kanjani. Okay sisasekubuta ukuphi wena nendzawo kahle kahle? Ngalavumisa. Eish. Yathi thina ama-ofisi ethu aseMbabane. Angazi noma Mzala, ungakhona mzala, yini. mzala, ngicela ubuke naku. Mzala, yaphuthuma, ngicela Angazi noma ke ubuke. sisi ungakhona yini kuvela la Mbabane. Angazi noma nyalo isikhathi sengi-12. Ngoba iyaphela nyalo nga-3. Yathi uphutile mani. Mzala, ubuke. Yebo sisi, yathi ke sisenda sona ke mfana kithi. Ngingakucelela kulabaphansi ngoba uthi utothatha li-hour ufika lapho uyifake ke i-wallet manje usale uthi MTN Momo Pay yabo. Usale uyifaka ngala ka mobile money. Mina ke ngase ngiyakufakela ngala kulabaphansi abakhulu. Hayi ngiyabonga mfana kithi ne. Hayi yabona ke wena you on your way to the top. You're gonna be rich soon ne. Thank you. Bye. Mzala. Angikodwa Yathi ngakho ukuthini imali la. Mzala ngicela ubuke naku yeke lokukhuluma. Mangala nami ngathi mangelela mzala. La kaNgwane mzala, la kaNgwane. La kaNgwane. La kaNgwane mzala. Usiphiwe, siphiwe lo. Mani kukhona baba abakhize phaka la kaNgwane. Siphiwe nawe uyakidnapper ke khona la kaNgwane. Manje vele. Uyabuka Uyathi mzala. sokusho ukuthini mzala lo? Mali, mali, Mathakura ne. Mali mzala ingenile. Okay mani mani mani. Asesicela ngale lo mkidnaphile yena. Unayo le mali ngoba phela ngeke phela bakukidnap. Either bakidnapha urich noma khona lokwentini. Uphila kahle phana nasekhaya kimi. Uphila kahle Futhi nasekhaya kimi. sishaya i-jackpot ka. Mali ngalana ngalana. Sidambamba naye nangale siya kusiphiwe. Ngifuna ukuthi lingashoni namhlanje ngamfikela isiphiwe. Yathi angisendelele mfethu. Khuleka mzala lokusendela nani. Yathi ngathi sengijabulisa yini? Kuthi nabo phela siyakhona contribute sengikhathele lo. Mina sengingile Sengikhathele mzala. lo lokondlana nawe. Lokuthi nawe sonke ukufaka yabo. Athi mzala cala zama ngisafika sabe emakhaya. Siyasitana gazi. But uthi ngisengiyifake kakhulu yabo. Afika sekunakile komngani nami. Ne? Angiva mzala. Yebo mzala phela yabona kula malanga ngakha nje imali. Ngicela igalithozi mzala, ngicela segalithozi mzala. Ngala ngishaya i-MTN Momo. Galitho- Ema slaps everywhere. Hayi. But anyways, lo sinawo soto contribute something. Khona Funa mzala, sofuna lenye indlu ngoba thina ama-back city somewhere. Sale sithutha lapha ekhukhwini. Khuleka mzala sasheshe siphume nyalo. Yebo mzala ke nalo Yebo, siyakhuluma. mzala. Mngani wami thina kupha usemuhle. Mngani, ngile isolulu. Ye, angisakutsheli ukuthi ngimidlelwe yini mina ngiyobona Duma kuphi. Sisi uthinte yini isikhokhelo sisi? Leni manje? Ngathi ngani? Mina mfati angikhokhe sisu mina. Lalela, ngithi mina khona lo mntu ngakela ngomshayeli ukuthi ufuna. Ukuthi umntwana for adoption. Ngumfana. Una 5 months yini? Yebo. But ithi ehlanganisa 6. Okay. Inkinga ayikho. Awungitshele, i-boyfriend yakho ithatha imoto yakhe? Ex boyfriend. Kahle. Ngimcabanga ngemoto, ngimcabanga information kahle kahle. Aphiwe what now? Wathenga imoto, wathengisa imoto, lebe ngiyite Dumakude. And le nto leyo Dumakude wasesoblema mina. Wasesoblema mina Dumakude. So ngifuna information ukuthi Siphiwe wathengisa imoto kuyini. Man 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 man. Siphiwe wathengisela nawo imoto. Yebo-ke, Dumakude wathethisa mina. Hleka mina. So ungifunele-ke information ka-boyfriend wakho. Wasebenzisa lowo muntu lo. Sho ukuthi mina ngihambe nyalo ngihambe. Hambe kuye ke. Cause ngifuna information le. Lokunye ngikutholile tigebengu letitadula Siphiwe emshadweni. Ngibhadele futhi nemali. Konke nje hamba. Manje nasokusho into usuthini? Kahle khohlwa khohlwa. Ngidlala ngenhloko yami nawe. Konke sekright. Khona mfana eyohlala. Ke mna ngathi kuhamba njani futhi? Ngenxa yami. Hayi no, ku right futhi. Hey, kuyabile wesibani. Tiyabuya. Hayi no, sengibane ngiphakamise sinye mna ke. Yabuya mna. Emma ka Jackson ngiyakufuna lapha. Lakusolo kubi. Ngiyajabula nje lokusiza sidibane. Otherwise impilo injani bhuti? No, impilo ingcono mani ngoba nami nje ngiphethe indzaba leti ngathi tingcono kukolelo bese sike Bhuti buka mmelele ngikuphathele tona tingetulu kwemandla. Basingesilumbi tiya interest. Uthini manje? Lalela, ngiyakutshela wena ti-trend right round the whole country. Lalele mna ke, lalela ngiyokutshela na indzaba nayo. Phela inkosi seyingibusisile kade solo ngithandaza la. Ngiyakutshela ngithole isicumcanja semfati. Uyangiva yini? Nyalo nje silungu akusiko kuloko amantombazana kwala lokishini mna. Ngisho mina umfati loqotho. Sombone. Phela thina ebhuti siyathandaza uNkulunkulu aprovide. Akwenteke lo yaprovide into le wrong. Isikhashana nje wena sawubonile ukuthi into Ngesikhashana right. nje mina songisitile umlo mdzala ngisina uthandaza ngekweliciniso uyakusita yena futhi ngekweliciniso athembeke. Okay mani ke. Uyayibona ngani lokho ukuthi uthandaza ngokweliciniso? Uyabona mmet lalela Ngeja ngani? Angikutshele le ndzaba yami. Lalela kuthe kunasikudzala ngidabe ngishada. Chubeka ke wena udlala. Hayi shothi ngiyophala. Lalela. Ngoba sitolomisi isuda. Nako ke mina lengikufunako but kwanyalo lalela asengikushiya upakishe natitini lana but wati koko ukuthi kusemadudane mina ngidabe Lalela ngishada. lalela ungahambi. Seyini manje? Uyakhumbula le ndzaba le ngingakucocela yona le ndzaba ya-Amanda? Yebo. Iyawadi yona kwenteke titha. Hayi wena. Amanda ubuyile ubuya ulimele. Ubulimele? Iyawadi. Ngakutshela mina ngathi loya mfati loya kuyobe nguye lo mkidnapping. And the problem is akafuni ukungitshela Amanda ukuthi ubuya. Ngeke vele azakutshela angithi uyato nokuthi utawureact ushise wente tonke letinto uthole kusokhipha ingadi la. But ke ngisatayifuna ke le ndzaba le. Uyakhumbula nakucala waze ngashaywa phela le kaDumakude. Uyayibona ke Indzaba le? yakhe. Ilandzelele But bhuti yonke into ngisatayilandzelela. uyalandzelela uze uthole lo mkhondo ukuthi kahle kahle ibhekaphi. Ngitayilandzelela. Ungayekeleli nje ilenga. Amen. Yenta sure ukuthi uyayiconclude. No, kufuna vele ngigcine ngifikele nayo ekugcineni. Uyayibona ke lenza mina. No ebhuti mina ngiyajabula koko kusobuyile sisi wakho. Uyabona ukuthi sidakele sobabili. Kusidakele wena nami ngisitakele ngesiphashaphasha ngeli yellow bone lelingagcini. Yeah, ngiyakuthola lapho. But kusafuna ngimgwedle lokho ukuthi ubuyaphi. Ngoba inkinga le khona ngiyabona ukuthi kunemkhonyovu lokho. Ukhona umkhonyovu. Kunemkhonyovu lokho. Ngiko nje lengingakutshela kona. Uphiwe kungibalekela nangibaba sengiyambuta ukuthi ubuya kuphi. Hlala naye phasi nicocisane njengabobhuti nasisi ukuze nitholane kahle. Inkinga le khona naye. Yini? Asivani asitholani kahle thina namanje. Umuntu uvele akhe akasa-ayinelwa nje so vele agcoke nje vele ubake into atothatha umfati wathi ngithi umuntu uzama kuba ngumfati umbona kanje ukuthi umfati lona. Yathi vele bengithi ngisetakubuda wena lakhathi uhamba ebusuku ungasabuyi. Ngikhuluma lokunye ngisengitekise emacala. Uhamba ebusuku ungasabuyi isikipha sakho ngisibone sigcwele ingadi. Isikipha sami siphi manje? Sikhanza nje wardrobe sathiwa sifutsheka khona sigcwele ingadi kwentekeni. Noma sohlinza tinkomo wena. Umuntu akasamele alimale asitele abantu abalimele. Akusiko kulimala lokhu kusho ukuthi bohlinza sho sohlinza tinkomo wena iphi phela lenyama. Ile nyama. Emfati phuma kimi. Manje ngiyasho nje ukuthi mfati angakuthatha ngiseyakwati ukuthetha wena. Hayibo. But usafuna kuthatha. Ngithi mine lesikipha lesigcwele uthi Thixo mina. Sohlinza tinkomo yini? Lalela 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 kuka tsunami lana. Akude umuntu wakho angithethisa ke. Le nyama nangabe ikhona. Ngidlile. Ungabe ikhona ibhekisephi. Ngidlile. Ngithi mina lesikipa lesigcwele ingadi lapha. Ngithi le nyama yenkomo ngiyidlile. Akwabuyini akwabuyileni na ekhaya? Akwabuyileni na Ngibene ekhaya? into ndani? Akwabuyileni na ekhaya? Beyihlinzwa ngubani ke? Yengathi uyinkinga, yengathi uyinkinga, yengathi uyinkinga, yengathi Mfati, uyinkinga. nawe uyeva ukuthi siyakushisa lesicathulo sifuna usijoyina. Pakisha. Yini nje Ngizake ngikulethele isikhwama takho Yengathi mina la. uyinkinga. Yebo. Sikipa sigcwele ingadi sema. Ngicela ukhanze ungekho nabe ucabanga nabe uyeva ukuthi Ngeke kuyashisa. kuze kwenteke lokho Phuma sikipa ke sigcwele kimi. ingadi sisema. Kwenteke. Phuma kimi. Ile nyama. Ile nyama. Ha, nayindvodza naye bonini. Kanti unami unjani? Bantwana baku. Nalo mfana lanayo tawuva bathi yini? Nosimilo wasakwati ukukhuluma nami. Cha ke phela mina ngisengimdala vele ngeke ngikhulume nawe ayedwa nami ngiyafuna kube ngibe khona nje. Besicela ukukhuluma nawe. Khulumani. Kodwa ngeke sikhulume simile la. Wakuphi lo? Ngifuna ukukhuluma ngaye but bengicela simane singeneni endlini sihlale phasi sikhulume. Ah, kumane ngingene bani la endlini yami la. Uyeva? Cha ke phela mntana bhuti. Ngeke bese sesikhuluma vele indzaba simile. Angithi asiyadi le ndzaba Ngicela ethini. sihlale phasi mbhuti wami. Angithi mina angifune ukukhuluma into lebheke eceleni sikhuluma ini. Angizokuva bhuti nasesihleli phasi. Akukhulumeki la. Eh bhuti mina sami sengimdala kangaka ngicela ungilalele wena ucuba nobudala ukuthi baba washiya wena la khaya. Ngicela ungilalele nawe. Ungive ukuthi Ukhanze ngidana. busy ngaye, ngibhizi matima nje ngathi. Angithi nyalo wena awufuni sihlale phasi. Indzaba udayiva kahle. Ungaqali ngekubhoka ngelilanga. Buya phasi nje mntana. Nifuna ini? Lalela Kwente mina njani bhuti. Eduma kude Nosimilo? ngilalele nami. Wakuphi le bodyguard Mina ohamba nayo? ngakilalela mina ungitshela nganamfela kade wakho lofuna kumshada. Ngakilalela. Mane-ke mane-ke ungayicali phela kanjani. Lesipambamoya lesilapha Ah, anganosho kumuntu wami ukuthi sipamba moya uyabona. Okay nyalo Eh, umuntu wakho lo. Umuntu wami phela. Mina angizange ngakhuluma kakhulu wazi angivele ngithule nginake tindzaba tami na utongithulela nganamfela kade wakho walapha. Okay. Lo mfela kade wakho walapha but Nosimilo, Ayina umfela bhuti, kade wakho. ungasebenzisi Umfela kade wakho. ungasebenzisi Umfela kade wakho. ungasebenzisi budzala. Wena bese ungigcinela ngebudzala Ufuna ukuthi wona ningitshele Ede makoti. Asingene endlini sihlale phasi kwanyalo nje uyangihlaza la kulo mfwe Uthini? la kulo mfwe hamba uyangihlaza Ningibitelani mina, ningifunelani? Ngowendani mina? asingene endlini phela mna Yini into engiyoyikhuluma? Ungitshela ngempolokade. Mani, Oh, uyabona- usek na umntu wakho lo. uyabona ke anti uyabona Bebaba, ke anti sukani Okay, ngaphandle. okay, manini, ancono lokho sinihambe kwanamuhla akajiki. Sawubuya ngalenye ilanga soyibeka. Abahambe bafofe nalesipambamoya mina sakhe lesi. ungafuni ke ukuthi ngishade Ini, ufunani? ushade wena mina Ufunani? ngingashadi mina Manini. Ushade ini? Manini. Utawushada naleli thubhu leli. Lichubhu kuwe phela kimi akasilo lichubhu Nkosi yami, akasilo lichubhu kimi wena baba wafela lokuthi la khaya tongicilade wanginika bomanyovo hamba bongilahla lena nyalo ngititfolele umuntfu lofulfila inhlitiyo yami ungitshela ngekuthi lichubhu Fofe na uyekele Ah, lo siso kuhlika kuya kwakuphili lento le. Sayikhuluma. Utana machu ningibitelani? Mani, Ngitsingeke ngani mina? Kufuneka ukuthi sikhulume sihledi phasi. Uma akusindlela yokwamukela umuntu le. Ah, Mani ngicela ukuva kahle. Sihleli phasi. Yebo Dumakude. Le phasi niyongitshela ukuthi nginemfelokade Angithi mina. nyalo nje uyabona ukuthi sekuze kuhliphikile yonke Yathi lento. la khala. Khala sami sicathulo longaphatheki kahle. La khaya Fofe. ngimi lomdzala la khaya. Oyatsakwa Kodwa kanawo. uNkulunkulu utawushaya umthetho la. Ngimi nje ngimi lomdzala la khaya. Lahlanya. Kanti abantwana abanjani laba? Lahlanya mbamba phela wena. Yathi ngiyamangala mina. Likhaya lini nje Into ongilethela sipambamoya ntasentazi sipambamoya sifuna sipambamoya la khaya. Fof! Sami saze sajoleleka ke namuhla. Ah baby kude into loyo nile wena. Ngilobhuti wakho nje lolicaba uphe ukusigibela uyasehla awusa understand ukuthi sekwentekani. Unjena uyakhumbula ukuthi ngakutshela ngathi manje ute unangizanile But senteni lapha ngoba yena sithine sitokhuluma yena akafune ukuthi singene endlini ufuna nje uyafokofisa nje yonke into. Angisa understand mina ukuthi sekwentekani. Ngiyaxolisa James, ngicela sale u-understanda nje mina. Sitayizama ukuyilungisa le mvo lena. Ngikhulumile na-anti mina ukuthi manje akhulume naye. Ngicabanga ukuthi utawubuya phasi. Hayi no sesitawusinzela anti otherwise besingeke siphase lapha ngoba na anti ngumuntu lomdzala ngicabanga ukuthi utawukhuluma naye Ngoba njengabantu labakhuluma. abadzala. Uyayibona lento leyo. Otherwise nje ayi mina ingehli lento le. Kuthi utawuthethiswa ngilenye Ngathi indoda nami losibiliselana indoda. nale tube lakhe. Ngiya-understand semdala. Ngathi sitawugcina futhi Yelo sisale sibili. tincindini Hayi, nalento. unganangizani. Funa sihloniphane Yelo sibili. phela, hayi Seyini? Seyini? Awuve, kawuve. Seyini? Awuve. Ngiphumile ebaleni lababa wakho sewufunani kimi? Mina ngilishubhu nje mina, ngingaba lishubhu nje mina. Hawu baby inkosi yami yathi lento lena mina ingiphathi kahle. Ulushubhu vele. Lishubhu lani? Yini lona lishubhu? Ungamphenduli lo mhlola uyingodi uphatha leti bhamu lapha. Ngitsabhanda, aniyeva ukuthi ngitsabhanda. Nami ngamane ngiyofuna sami. Ngeke phela sikuphatha Ngitsabhanda. Kahle kahle yini oyifuna kimi eduma kude yini kanti oyifuna kimi? Niyeva yini ukuthi ngitsabhanda? Ufuna ini kimi ngani? Kanti mina sekumele ngishade nguwe yini? Asophinza ubude ke ngalapho. Ufuna Niyeva ukuthi ngitsabhanda. Sisemaphoyiseni station lapha singakusitana. Yebo phoyisa, kanjani ngingawuthi mina ngikhuluma naye induna lengibani? Usayitsheni kunene. Oh, yebo ke Ntimanzi. Hey, ngilokuluma ngendlebe phela la. Mina sibongo sami ngwakamkhono. Yebo. Lokwenteka lapha ekhaya kami. Mina sengibukele likhaya, ngibukela abantwana. Yebo. Kunanangu ke nangu longeva kakhulu longumfana. Yodwa kude. Kwanala nami emzala mngaka nje. Uke wankhiphela ngisho isibhamu. Yebo. Awungitshele nje. Kuthi ukhona nje umntwana longahloniphi umntali lashiywe batali bakhe bamshiya la kuye. Kepha uthe ubani igama lakhe? Ngiduma kude phela. Ah. Wakamkhona. Ngoba nami nakethu i. Kodwa hayi cha, ngitomcela nje la kini maphoyisa ngokuthi aseningibambise. Yebo. Funa nje wente liphenyo lekhaya. Kunesibhamu la ke nje nami wangikhokhela sona sinebazalwane. Yebo. Noma kanjani nje vele ufuna usithole umfake emthethweni. Atoconza. Ngoba mina ke kwami sengihlulekile nje kakhulu manje. Nani ke make nkosi yami ngitawubona ngitawukhona ukuthi ubhale yonke le mininingwane yakho. Kuyokhona ukuthi phela make ngingakhoni kodwa yonke ngoba nje ubona nje leli bhuku leli ligcwele onke lama cases. Ungaveti phela leli gama lami. Mina ngiyakuhlebela nje mina njengaloku ngikutshela ukuthi ngumfana emnakethu Yebo. Kodwa nje-ke umuntu uma kenta lokhu kungakalungi vele kufuneka ke la mthethweni. Yebo. Ungakuveti nje usuve ngami ukuthi kunesibhamu lekhaya. Ngicela nje kungapheli isikhathi. Ngifuna ukunibona lekhaya umuntu osesha umuntu othola lesibhamu. Kusukela nje make namuhla nje sizabe sisebenza lona lecala lakho. Kuze sikhone ukufika lekhaya. Yebo. Ngicabanga ukuthi nje make namhla ethambama nje sizawufika lekhaya. Ngoba phela kunebantu ababanjwe inkunzi kusetshenziswa tibhamu. Kunebantu abayakidnaphwa kusetshenziswa tona leti bhamu. Uyayibona into le kanjalo? Angathi-ke noma phela nguye yini nami sengisholo lokho ukuthi nje le nto lekufaka tibhamu nje sengiyabala nje umonakalo lo wenteka kulamangwe. Kepha ke make asewusite la ukuthi nawusidirector ukuze siyawufika lekhaya kakho ngoba phela nathi sibe mthetho asiyadi yonke le nto lamama. Hoyi ungahlupheki likhaya lakamkhonda lidume kabi kabi lamangweni. Ngakutshela ke manje ukuthi nalo ke umbekisele nje la khona ukuthi ngibhale ngaphansi ukuthi lo babe kepha ukuthi tengibabe bani. Kukamkhonda phela wakamkhonda naye. Uduma kude. Yes. Nawukuthi eduma kude nje. Nawe ngicela phakathi esitolo. Okay. Uyakhuphuka nalo gedele elimnyama. Yebo. Ehhe ngikhona lapha ekhaya ke. Okay. Ngicabanga ukuthi ke make nje namhlanje ngithamba sizawusebenza lecala lakho kanjalo nawe nje awumtsheli phela ukhombisa isonto ukuthi uya khona. Phela ngeke ngicale. Ngicale nawe nje ungaveki nakancane. Yebo. Uyabona ke into yokuthi umuntu okhuluma esisofaka igama. La anti Elizabeth nje. Lama ke Elizabeth awufaki. Yes, umsebenzi wethu loyo ma. Ngoba utakutokhona ukuthi upode imfihlakalo Mina nje ngifuna nje into ticonze tithi. Bheka khona ekhaya. Yebo baba. Njani sisi? Siyaphila baba njani? Awu siyaphila nathi sisi. Ngabe bakhona yini la ekhaya abadzala? Awu ukhona kunabhuti Duma kude. Awu ngingajabulela ngakudelela yini. Bafo. Bafo. Kunjani? Izaba takho nabe mthetho. Sanibona. Ithatha ngathi ngathi tawuvela upholile. Awu siyaphila siyaphila. so good, I belong to Jesus. I feel so good, I belong to you. I feel so good, Papa. I feel so good, Mama. Hallelujah. Oh Lord, amen. Ayikumnandi ukuya noJesu. Ayikumnandi ukuhamba nayena. Ayikumnandi, kumnandi, kumnandi. Hallelujah. Oh Lord, amen. Ziphi intombi zigiyela uJesu, ziphi intombi zigiyela yena, ziphi intombi, ziphi intombi. Hallelujah, oh Lord, amen. Ziphi insizwa zigiyela uJesu, ziphi insizwa zigiyela yena, ziphi insizwa, ziphi insizwa. Hallelujah, oh Lord, amen. Ay, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Ay, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Ay, kumnandi, kumnandi, kumnandi. USunday school egiyela uJesu, uSunday school yena yena, uSunday school egiyela uJesu. Ayibo, asam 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 asam. Ndikhohle gogo bekiyela uJesu, ndikhohle gogo bekiyela yena, ndikhohle gogo bekiyela uJesu. Hallelujah. Lapho baba bekiyela uJesu.